Dia dhaoibh, is mise Siubhán. Hi, I'm Siubhán from Bite Size Irish Gaelic. And today, let's learn the counties of Ireland, all 32. Ireland has four provinces. Let's start off with the one with the most counties. That's Leinster. Laighean. Cúige Laighean. The province of Leinster. Áth Cliath, Dublin. Áth Cliath. Contae Átha Cliath. County Dublin. Contae Átha Cliath. Ceatharlach. Carlow. Ceatharlach. Contae Cheatharlach is County Carlow. Contae Cheatharlach. Cill Chainnigh, Kilkenny, Cill Chainnigh. Contae Chill Chainnigh, County Kilkenny, Contae Chill Chainnigh. Cill Dara, Kildare, Cill Dara. Contae Chill Dara, County Kildare, Contae Chill Dara. Cill Mhantáin, Wicklow, Cill Mhantáin. Contae Chill Mhantáin, County Wicklow, Contae Chill Mhantáin. An Iarmhí, Westmeath, An Iarmhí. Contae na hIarmhí, County Westmeath, Contae na hIarmhí. Laois, Laois. Contae Laoise, County Laois, Contae Laoise. Loch Garman, Wexford, Loch Garman. Contae Loch Garman, County Wexford, Contae Loch Garman. An Longfort, Longford, An Longfort. Contae an Longfoirt, County Longford, Contae an Longfoirt. Lú, Louth, Lú. Contae Lú, County Louth, Contae Lú. An Mhí, Meath, An Mhí. Contae na Mí, County Meath, Contae na Mí. Uíbh Fhailí, Offaly, Uíbh Fhailí. Contae Uíbh Fhailí, County Offaly, Contae Uíbh Fhailí. Now let's go on to Munster. An Mhumhain, Cúige Mumhan, the province of Munster. Ciarraí, Kerry, Ciarraí. Contae Chiarraí, County Kerry, Contae Chiarraí. An Clár, Clare, An Clár. Contae an Chláir, County Clare, Contae an Chláir. Corcaigh, Cork, Corcaigh. Contae Chorcaí, County Cork, Contae Chorcaí. Luimneach, Limerick, Luimneach. Contae Luimnigh, County Limerick, Contae Luimnigh. Port Láirge, Waterford, Port Láirge. Contae Phort Láirge, County Waterford, Contae Phort Láirge. Tiobraid Árann, Tipperary, Tiobraid Árann. Contae Thiobraid Árann, County Tipperary, Contae Thiobraid Árann. Contae Thiobraid Árann. Now, let's go on to Connacht. Connachta. Cúige Chonnacht, the province of Connacht. Gaillimh, Galway. Gaillimh. Contae na Gaillimhe, County Galway. Contae na Gaillimhe. Liatroim, Leitrim. Liatroim. Contae Liatroma, County Leitrim. Contae Liatroma. Maigh Eo, Mayo. Maigh Eo. Contae Mhaigh Eo, County Mayo. Contae Mhaigh Eo. Ros Comáin, Roscommon. Ros Comáin. Contae Ros Comáin, County Roscommon. Contae Ros Comáin. Sligeach, Sligo. Sligeach. Contae Shligigh, County Sligo. Contae Shligigh. Now, last but not least, let's go on to Ulster. Ulaidh. Cúige Uladh. Cúige Uladh. The province of Ulster. Aontroim, Antrim, Aontroim. Contae Aontroma. County Antrim. Contae Aontroma. Ard Mhacha. Fear Manach. Ard Mhacha. Contae Ard Mhacha. County Armagh. Contae Ard Mhacha. An Cabhán. Cavan. An Cabhán. Contae an Chabháin. County Cavan. Contae an Chabháin. Doire, Derry. Doire. Contae Dhoire. County Derry. Contae Dhoire. An Dún, Down. An Dún. Contae an Dhúin. County Down. Contae an Dhúin. Dún na nGall, Donegal. Dún na nGall. Also known as Tír Chonaill. Tír Chonaill. Contae Dhún na nGall, County Donegal. Contae Thír Chonaill, also County Donegal. Fear Manach. Fermanagh. Fear Manach. Contae Fhear Manach. County Fermanagh. Contae Fhear Manach. Muineachán, Monaghan. Muineachán. Contae Mhuineacháin. County Monaghan. Contae Mhuineacháin. Tír Eoghain. Tyrone. Tír Eoghain. Contae Thír Eoghain. County Tyrone. Contae Thír Eoghain. I hope you enjoyed learning the counties of Ireland. To learn more Irish, why not take a free trial of Bite Size Irish Gaelic at www.bitesize.irish.